Чайғының пастағы айында Ағбандағы 23 школа лагері 4500 олғанға ізен ас пирген. Оларға ӱгредіг пірігістерінде паза олғаннарның чайаачы кіннерінде алғым программа тимнел парған. Аннаң пасха аймах частығ оолах-хызыҷахтар город синіндегі аймах ойын-марығларда араласчалар. Республикадағы театрлар артистері кічіг кӧрігҷілерні ӧтірерге пос саринаң тимненчелер. Лагерьларзар чӧрчебіс, амғы туста олар постары килчелер театрзар, анзы махтағлығ. Мында, ниме, ойыннар кӧзітсе, ниме, прай чарытхы сари, костюм сари, паза декорация сари толдыра нооза. Аннаңар оларның кӧңнілері кӧдірілче, сағынчам, мындағ улуғ палғалыс хайзы парча олғаннарнаң хада, пісте хаҷан даа пик полар. Пу кӱн Топановтың адынаң Хакас драма театрының «Мин Маугли» ойынын кӧрерге Ағбандағы нинҷе-нинҷе школаның олғаннары кил парғаннар. Ол санда Хакас гимназиязының ӱгренҷілері. Национальный гимназияда чыл сай пришкольный лагерь тоғынча. Пістің лагерь «Чиит чайаачылар» тіп адалча лагерь. «Юное дарование» тіп тілбестепче. Пістің лагерьде 80 пала чӧрче. Олғаннар Ағбаннаң килгеннер, пасха ааллардаң килгеннер, пістің школанаң чӧрчелер олғаннар. Мин школьный лагерьде ікінҷі раз чӧр парим. Пастағы раз алтынҷы класста чӧргем. Школьный лагерьде мағат, піс мында ікі раз азыранчабыс, паза киноға чӧрчебіс. Школьный лагерьде уроктар парча. Английский, физика, математика пар. Паза пӱӱн піс спектакльға килдібіс. «Мин Маугли» этно-мюзикл чон хайиина 2016 чылда пастағызына сығарылған. Аны улуғ-кічіг, ӧӧнінде чиит улус уғаа чахсы удурлаан. Кибірліг нимес, наа кӧрістіг чапсых ойынны Россиядағы театрлар пірігізінің ахчазына режиссёр Батыр Калаев турғысхан. Хакас драма театрының проекті грант утып алған. Пӱӱл часхыда театрларның «Ах иб» тіп тӧртінҷі фестивалінде «Мин Маугли» ойын кӧрігҷілер хынызына турысхан. Ікінҷі рольны толдырчатхан артист Михаил Карачаков чахсы тоғызы ӱчӱн диплом алған. Ойынның кӧӧ ідӧк алынҷа таныхталған. Аны композитор Татьяна Шалгинова килістіре салған. Пу олаңай ла нимес, прай кӱс-сӱмені салып иділген ойын. Аннаңар олған-узах аны кӧрерге хынып кил парадыр.